Ladies, first set. Patay gol, patay gol. Laila, naulahi. Sophia, Rona, Laila, naulahi. Alright, Laila, nahuli yung mahabol. Alright, ang una. Kakay de la Piedra, followed by Lorraine Gibone. Sophia Naparan. Rona Dayon. Laila, na nasa panglima. Oy, nakuha si Kakay. Di alay, Loray, day. Nakuha. Oh, Junard! Lovely now! Alright, Loren versus Kakay. Atoy katulo, Sophia. Rona. Alright, Laila. Nasingit na si Laila, nakasingit. Alright, ikalima na si Laila. Rona, Laila. Loren Gibone. Alon by Kakay de la Piedra. Sophia Naparan. Ayun, ikaw pa to si Laila. Mahabol na, Runa. Number 8. Hoy! Ay, patay! Hoy, bagay na, sumimplang. Alright, Laila, kilakak si Kakay. Then Sophia Naparan, then Rona, then Kailimi daw ni. Okay. Oh, gitira ni Wawa. Wawa nalo. Bagay na. Alright, oh, na-play mo niya. Alright, Lorraine Gibone, gihapon ko na. Alright, gamay na lang. Kakay versus Laila Goro. Alaka. Yan, oh! Abe. Atoy katulo, ay kaupat. Sophia Naparan. Then, Kylie May. Ay, nakuha ni Laila si Kakay. Bang! Tuwa na, natupad-lupad na sa Laila Guro. Ikaduha na. Alright, tuwa na si Laila, oh. Layo na si Loren. Alright, pero kilakag pagyapon ni Laila, oh. Tuwara si Laila. Dayan. Si Laila, ang una na to, Lorraine Gibone. Right, ladies first seat. Yun, no? Laila ang pangalawa na. Galing, ayun! Tara! Hoy, Luna! Hoy! Sabi papalapit na. Wala pa yung white flag. White flag na. Alright, white flag. Alright, white flag pa. Alright, white flag pa, ha? Laila, medyo dumikit na si Laila. Lorraine Gibone. Alright, Laila Goro. Pangatlo natin, Kakay de la Piedra. Then, ano pala? Games. Ay, Laila Goro. Pangatlo Kakay, pangapat si Sophia Naparan. Ayan si Lorme, si Laperto si Bagay na. Palima natin si Wawa Nalo. Nawala man si Rona. Tora si Rona. Natumba si Rona, naulahiman si Rona. Para si Lorraine, no? Kaka si Laila doon na. White flag na ha, white flag.
Alright, waiting for checkered flag. Lorraine Gibone. Laila Guro. Alright, checkered flag na, checkered flag. Lorraine Gibone ha. Then second na to is Laila Guro. Ang pangatlo natin is Kakay de la Piedra. Alright, ang fourth is Sofia Naparan. Alright, tara. Powered by Cantano Racing Team ang motor anak no kang Google. Ating third. Congratulations.